is about to begin. Hi-ya! Ha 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 ha
Hey, Tizinho! Mario squalls! He aimed at the edge! Yes! Oh, yeah! Oh! Oh! Yeah!
super strength. Let's go! One more attack. Yeah. Yo, yo, bro. Oh. Ah, hey. Bobby. 16 to 1. Yes. Both arena scores. This type of strike has enough power. Hoo-ya! Yep. Oh. Wowie. 17 to 1. Oh yeah. Legion score. Let's go. Oh yeah. This charge shot was fast and powerful. Yes. Hey, buddy. Hm. Oh. Careful. Oh. Today's results. Thank you for playing my game.